Inde ife ndaku MCP koma tatopa naye Chakwera ndipo sitikumufuna. Tilibe mtsogoleri, tingovomereza tilibe mtsogoleri. Zona angamabanduke kumapita kunja kutisiya nde kuti nokunoku tikupita kumakazonda achinazi mwendo banda kumaula kumaona kuti ena akuyendera mabelo zosamukhudza zosaninapo zonse nkuchoka ndati ziti tili mtsogoleri. Iya tilibe mtsogoleri basi tipeze mtsogoleri. Zimene zitu zikuchokera ndithudi kwa mmodzi otsatira chipani cha Malawi Congress Party ndipo ndi munthu wankuluso kumeneko amatchedwa Ayuba James. Iyeyo ndiye kung'alula Chakwera amakonda kumung'alula ndithudi. Wabwera lero ndi kudzalembanso zimaparagrafu zambiri pa tsamba la mchezo kumung'alula mtsogoleri wakale wa dziko lino Lazarus Chakwera komanso yemwe ni mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party. Zomwe salembedwa mmenemo sitiwerenga china chilichonse koma tingowerenga koma paragrafu oyambirira awiriwo kuti akuti bwanji kena kuti tanthauzire kena kuti zafotokoza zonse kuti nokoti Ayuba James akuti chani maparagrafu enawo. Apatu akuti currently MCP has no president-stroke leadership. The party is in a serious political crisis with a few of its most important members arrested and serving bail, while its Secretary General still remains on remand in prison. Akuti tu paka nali pano tikunena pano chipani cha MCP chilibe president komanso chilibe mtsogoleri wina uliwonse. Chipani chichi nchonotino chili ndithudi mu crisis yopsa kwambiri. Chikukumana ndi mavuto zokhoma osati masewera ndipo paka nali pano nzonotino anthu ena ndena ofunikira achipani zimenezi ndi zonoti amangidwa ndithu. Enawonso ndi zonotino ali pa belo pamene enawo ndi zoti ngati mlembi wamkulu wa chipanichi ndi zoti ali pa remand ku prison. But the president is on holiday. He actually left during the arrest and chose to look aside without making a statement or uttering a word, I think I find not a word, that could keep the general membership at least hopeful about the situation. Akuti komanotu zimezo zitika zonoti mtsogoleri wa chipani chimenechi ndi zonoti ali pa holiday kutchuthi. Anarochoka so pa holiday po nthawi imene makosana amene wamamangidwa ndipo anaganiza zonoti angoyang'ana kumbali ngati sizikumukhudza kuti kwayang'anira kumbali ndithu osayankhulapo statement ina yonse osanena mawu ena aliwonse mamuonera kuti anakathandizira kuti no athandizire kulimbitsa mtima mamembala a chipani cha MCP mu situation imeneyi koma ndithudi wawazika wakutchuthi. Ayi zimenezo ndi mwa zina zomweno walemba mkulu amene Ayuba James. Makamba zoti uyuso ndiuti mukunziwa uyoyoto ndiuja yemweno ndi MP wadera lina ku nkhotakota komanso ndekuti ndi lawyer. Iyeyo ndi lawyer ndithudi koma supporter wa chipani cha Malawi Congress Party amene amang'alula samaphwekese yayi zoti nokayandizana kuongeresa komweko amagaza ndithu kumeneko amakonda kumayima pa chilungamo choncho. Nawo zimene zalembedwa ndi zimenezi koma muli zinanso akukamba zonena kuti Chakwerayi wabanduka eti apapa kwasiya chimwendo banda mangidwa ndandano osayankhulapo zina zichonse ngati kuti sanaone china chichonse wautali wapita kunja ati ku holiday kumenekoko. Komano nthawi imene ankanyamuka kupitanso kunja ulendo wina wake kupita ku Tanzania kuja anakanidwa kuja zotino anakhala pasi ochita kuyitanitsa tolankhani iyayi ndi ankhulaneni mtundu wa Malawi anditi umene ndiupita ku Tanzania chani ulendo kodi sanapange zimenezi chifukwa chani. Mesa kuti mtsogoleri amene anazooneka mtsogoleri wapapa kodi wazoita kuoneka zotino utsogoleri palibe ndithu. Fa mtsogoleri umayenda ndi anthu ako mu nyengo zonse osatino pamene mavuto agwa ndikuti iwe upezeko kuthawa fa apa iyeyo anatani anathawa ndithudi. Ankhula zambiri mmenemo tikufunika tisinthe mtsogoleri kuti chipanichi chikhale ngati chili ndi direction yabwino koma papa ayi ndithu chipeze kuti chafufutika chipani chimene chichi tikufunika mtsogoleri mwachangu ndipo mkulu ameneyi amenera achotsedwe ndithu mbuyo osatinso panopa timene okhala muchotsa ndithu utsogoleri zooneka mu nthawi ngati zimenezi nthawi zovuta ngati zimenezi pali chisokonezo ndikuti tsogoleri azibwera ndikutha koma papa zochita kuoneka kuti no Chakwera uyu sizikumukhudza zimenezizo. Uyuyu sanapangidwe kuti no akhale mtsogoleri sanapangidwe design kuti azakhale mtsogoleri ayi uyuyu ndithu amenera achoke masaini tili nawo ndithudi.
ayi zina zili mmenemo mwina tingamise zina ndi zina ziwiri zitatu potanthauzirapo pofotokozapo komano ma main point ndi amene takamba mmenemo ona kuti no Chakwerayo wathawa kupita kunja chonsecho azikuluakulu achipani mamembala ofunikira achipani amangidwa ndipo iyeyo lokunjako sanayankhula zina zichonse wangokhala chete khangati kuti mwina mwake makutu ake ngotseka ngatino maso ake sakuona zina zilichonse wayang'ana kumbali. Now magaye zimenezi ndi zazikuchitika zomwe akunena kumeneko kuti angoona kuti mtsogoleri Alibe achotse basi zimene ankanena Alex Major zija ndi zimenezizi. Alex Major okasungu jamari tatenga chinthuchi utsogoleri lenge ndife Chakwera si mtsogoleri chani zena ankanena Alex Major zija ndi zimenezo Ayuba James akunena endi sikoyamba kaka Ayuba James wakhala akunena ola Alex Major wakhala akunena koma kula anthu ena ndena ngati achina chimwendo banda omwe achina Jessica Bwira amasankha kunena kuti ayimebe ndi Chakwera koma Chakwera utsogoleri Alibe malinga ndi ena awatu achina Ayuba James izizi I think panopa pamene nomwe ambano kugwirizana nafe nonso pano anthu akukongeresi ngati amalawi tinkanena uyu Chakwera uyu si mtsogoleri yayi tinkanena si mtsogoleri nkuluyi chifukwa zimaoneka zikachitika zina zake amakhala chete azikwanja kakamenya anthu ye amakhala chete samayankhula china chilichonse nawo mukugwirizana nafe notsopano ndichoncho eti mukugwirizana nafe kunoti zete nkanena zija ndi zoona uyu si mtsogoleri sanali mtsogoleri chifukwa eno mungathe kukhulupirira chifukwa chimene dziko linoli lawonongeka fa dziko linoli lawonongeka kwambiri makamaka mulamuliro wa Chakwera tinaona zambiri zomwe zinachitika zachuma kuwonongeka kuona ndi kuti dziko limangoyendetsedwa kaya amaliyendetsa ndani chimwendo banda sanali mgulu loyendetsa dziko komano Chakwera ayi ndithu tinalibe mtsogoleri. Now you can agree with us ubwino wake ndi umenewo mwina chene mungapange kumenekoko muli ndi malamulo amakamba zotani kuti Alex Major uja ndi dolo kwambiri fa amatsata malamulo amawatsatira malamulo achipani chanucho constitution imakamba zonena kuti I think munthu akuyenera achosedwepo kaya khangati maingani malamulo komano akuluakulu achipani anasankha kuti amusungepo munakapanga zimenezozo sitikudziwa komano ma concern amene aperekedwa apa these are real concern mtsogoleri weniweni aziyenda ndi anthu tipeka chitsazo cha Peter Mutharika mmene zinalili akumangidwa magaye ajeti kaya magaye akukumana ndi zokhoma mnthawi ya kampeni achinagangata kuyatsidwa magalimoto ena akumenyedwa chani kumangidwa zonse zija Peter Mutharika sizoti ankachita kubwera nthawi inayonso koma amapangisa ndithu pa press briefing mona wapangisa press briefing ina yake ndikuzapanga address china chilichonse iyayi zachitika motere ayi numuonesese zonena kuti na Chakwera mukonze izi nzolakwika anyamata kupanga zotere apolisi amangena nthomo zasekere sizoti mtsogoleri wachipani amayenda nawo anyamata akaza koma papa Chakwera amwene sakuyenda ndi anthu ake let's be honest zoti kaya wasosokamonso mdziko muno tuzimvera apapa inde kukangoveka mphekesera komano apapa pamene zikumveka nomovomerezeka pano kwambiri audio indetithera pomwepa kwa mvula izi zifukwa zipeza kuzoko kuti ndokutephera kunoti no tikupatsireni nkhani pano kwambiri akuti